Iya. Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita ke kita ngambi bisi didinga pia deka runding aku ngambi ke bisi ditunga lebuh kita ke duduk ba ruai aku dia. Nyadi sehari tu aku enda besemaya berapa iti cherita ulih dikenatai tang aku enggau naka ulih nguji enti ulih ngenatai kedua iti ngambi ke chukup ga dinga kita nyadi enti ke bisi lebih ari dua iti nya. Deh kenatai ka aku uhh kira nyadi ke bonus kitai ke becerita meh nya pia ku ita uhh. Yah nyau pulai ngagai cerita ke ka dikenatai ka aku ngagai kita pagi tu peninga. Aku ka nampung ke kita cerita Ensera Bujang Ngilang Lengain Ulup Batu Licin ba. Tusun kelapan. Nyadi tusun ketujuh cherita tu leka ka aku naka Bujang Ilang Lengain ke ka nurun belelang kedua kali iya. Nyadi kenu ko cherita ditu keterubah Bujang Ilang Lengain tu nurun belelang suba iya ke baru berangkat bujang iya maya nya suba. Bisi tuju bisi pejalai tang taja pia baru berangkat bujang iya nadai takut diau da kampung betempuh enggau munsuh macam utai enggau betemu. Iya endang sigi berani bujang ila lengain tu. Nyadi pia mega ke engka munsuh ke enggau betemu ukai kitai nemu munsuh orang tu ukai baka munsuh kitai Iban ukai baka munsuh kitai mensia deh. Nadai entu nyamai laban bujang ila lengain tu suba. Munsuh ke nipu ngakal ka medih iya pan enda tekerakal enda tepedih ke iya. Empa pe Nasib Bujang ila lengain tu ukai nasib ka mati laban utai ke laban penguji iya. Nyadi pejalai Bujang ila lengain kedua kali tu nadai entu temu tuju tumbuh tau madah kediri ka belelang. Nya meh gaya orang tu kelia. Endang nadai jenuh enggai diau di rumah. Kitai enda nemu nama kebuah sida tu enggai di rumah tang ngiga ulih meh nya. Tak belelang enda temu kini ke tunga enda temu nama utai ke digagai utai ke dilawa endang sigi orang ke bitau-bitau matau menua. Baka nya ko tuju Bujang Ila Lengain Ulup Batu Licin tu suba. Nyadi mupuk meh iya bejalai. Ooh nyau bisi menuju hari iya udah bejalai tadi kenu ko. Iya tu ukai tak bejalai beruman tak ni ku ati iya berati kampung jerung berati ke tanah iya ke sebelah tanah din endang nadai temu tuju tak ni ku iya aja. Tusah ka belelang baka tu. Nadai utai diriga deh. Angka da sigi orang rindu sebelah kampung. Nyadi leka kitai dulu bujang ila lengain tu iya ke nurun belelang sebelah kampung enda temu kini ke petunga enda nemu nama utai ka digiga. Diatu kitai. Nyau ngenang buau nyada tu tadi. Kenu ku cherita, buau nyada tu nyau kepuas iya beratika anak iya mayang sehari nya. Iya ke dibalut Raja Sawa ngena karung bangat enda temu dibunsu enggai nyadi dibuka. Bendar iya ka muka nya enda ga ulih. Ka iya nyayat nya iya enda kempang enggai nyadi kempang tudah iya. Ti nyayat nya baka ke nyayat. Tubuh anak nya nyadi kenu ko tetinggal ke dia. Pedih ati iya tadi ngagai Raja Sawa nya. Nyadi Raja Sawa nya udah alah laban iya suba. Udah mati. Tang iya tu enda puas ati ka ngiga ni asal iya sawa. Endang sigi dep bunuh iya magang. Enda iya ngira nya sawa keturun iya nya tang ati sawa nadai orang bukai sigi keturun nya tetap deka dibunuh iya. Laban ke nadai nemu chara muka anak iya nya. Anak iya nya sigi gerinti mati. Pia deh ko Buau nyada tu tadi nya. Naka penyayau iya ke anak iya nya. Ngai nyadi disayau enda ulih nya enda pulai ke idup. Uji enti iya pintar anang munuh Raja Sawa nya suba. Nya asuh muka iya. Kenu ko cherita tang iya tu laban ke orang udah merinsa anak nadai pia ka ngalau sigi dibunuh kitai baka nya. Nyo tak bejalai meh buau nyada tu kenu ko. Tak bepansa enggau sawa bayak ke besai bayak ke mit lalu tetak tebunuh iya magang-magang. Tak nadai digalau iya. Kenu ko cherita nyau kepuas iya ke ngereja utai baka nya. Dia meh buau nyada tu tadi tak bisi ninga nyawa orang ke bejako. Ukai mimpi tu. Buau nyada betemu nama tu ninga nyawa orang. Eeh buau. Pia deh ko orang nya. Umbas meh deh nya bebunuh ke bala kami. Nyu nadai agi bala kami nguan dunya tu. Dek kereja ke dek tak dek bunuh dek belama. Nyadi tuju aku ke malut anak dek nya enggau karung suba ukai enggau ati ke jai. Ka ngambi anak dek nya ke bini aku. Tang medi nyau munuh aku nyau ngelaban aku. Aku ka nangkap ka naban ke iya laban aku bangat rindu meda iya. Agi keterubah iya aku. Datai ke iya ninga rita da bangat sayau ke nya, tentu anak da nya manah. Nya kebuah aku datai ngabas nya, tang aku nyau dibunuh dik. Diatu dik nyau bedendam enggau bala keturun aku. Umas nya. Pia deh ko. Raja Sawa nya bejaku enggau iya. Ukai mimpi tu dinga iya. Nyawa orang ke bejaku meh nya. Nyadi enti deka muka anak de nya ari ari karung tak giga dek duko dek ke tajam duko ke kena de nya ansah dek tajam amat amat nya. Tak pantap dek anak de nya. Anti nya dipantap dik. Tebuka ka ruang iya. Pia deh ko Raja Sawa nya bejaku enggau Buau Nyada. Nyadi kenu ko cherita Buau Nyada lalu nyaut. Laban orang ke bejaku enggau inya enda dipeda, orang nya utai ke udah mati. Sapa dik tu tak ngemelik ka aku, tak nunik aku. Pansut dek enti dek amat berani. Aku makai dek. Aku nemu ke dek. Pia dek ko Buau Nyada. Eeh. Kati ku dek enda ngelala aku. Au aku tu meh Raja Sawa ke malut anak dek enggau karung suba. Enda ibuh. Enda ibuh ngelaban aku agi. Udah aku alah laban dek. Nya aku tu madah ke dek bekeni ko muka anak dek nya ari karung ke dibalut aku nya enti dek sayau ke iya. Pia dek ko Raja Sawa. Nyadi kenu ko cherita ninga Raja Sawa nya ke munyi nya dia meh Buau Nyada tu tadi lalu nikal mulai kediri ngagai endur anak iya, iya ke ditinggal ke iya. Laban iya tu tadi begiga ke asal iya bisi turun sawa bansa sawa sigi dibunuh iya magang. Tang sekali tu iya udah ninga jaku ari Raja Sawa ke belaban enggau iya suba ngasuh netak anak iya nya ngena duko iya nya. Enti tetak dik nya baru karung tebuka. Pia deh ko nya. Enda nemu nya amat nemu nya bula utai ke dipadah ke Raja Sawa iya lalu pulai. Kenu ko cherita nya datai ba rumah iya din. Iya tu tadi laban ke chukup sayau ke anak iya nya. Hah. Pia deh ku iya. Enti anak ku tu mati lagi. Ngai ka aku meda tu mati laban aku manah te debai aku ke tanah din meh aku nguji amat ke enda. Jako Raja Sawa tu ngasuh aku netak nya muka karung nya tu. Pia deh ko Buau nyada nya tadi. Uhh nyadi nama ne debai ke tanah laban iya enggai engkah nya derumah. Rumah iya meh kitai nemu baka ni enda rumah buau nyada tu. Nyadi terbaik ke tanah kin kenu ko giga ke endul ke manah manah angka tak mati awak ke mati dia ka lalu tumbak ke dia. Pia deh ko runding buau nyada tu. Udah nya kenu ko cherita iya lalu ngansah duko tajam tajam. Udah dansah tajam tajam iya lalu bejako. Enggau anak nya. Neh, Mayang Sari, minta ampun aku anti utai ke dikereja aku tu salah lagi tau kena amat. Nyadi aku tu enda nemu chara bekeni ka mansut ke dek ari karung nya. Anti enda dipansut ke ari karung nya. Nadai tuju ke dek dia. Nyu mati baka nya aja nadai tunga nadai pengidup. Pia deh ko apai iya tadi buau nyada bejaku ngan mayang sehari. Nyadi aku tu ukai ka munuh deh laban orang ke malut dengau karung nya madah ke beketu aja chara ulih muka dek ari karung. Pia deh ko. Buau nyada nya bejaku enggau mayang sehari tadi. Nyadi kenu ku cherita tak udah meduku nya danzah ke iya dia meh mayang sehari ti teleka ke ba siti baka ke sengkalan nya kayu nya pangai ke atas kayu. Iya perlu ka ngua ke duku iya ngagai anak iya. Iya baru ka ngamang ke nya. Nyuk kesal ga ati iya. Hah. Mati mah anak aku enti begitu. Pia deh ko iya. Ko buau nyada tadi. Nyadi nama deh buau nyada nya nyau kayang-kayang. Dia mih iya berunding. Enti dek mati mayang sehari ketegal ke dibunuh aku, dipantap aku begitu. Jai amat rita aku tu nyu munuh anak diri. Nyadi ngambi ke enti mati bela mati enggai aku meda dek tak merinsa pia dek ko buau nyada bejako enggau anak iya tadi. Anak iya nya ninga utai ke disebut. Apai iya nya deh. Tang manak iya nadai daya bekeni ko mansut diri balat endar ga. Debalut Raja Sawa nya suba. Kitai ke nemu Sawa. Kada da nabau nya deh. Tau orang ke madah nya Sawa ditu. Nyadi kenu ko cherita tak dua ke angkat ke tinggi meh. Ilang buau nyada tadi. Sekali meh dangkat ke tinggi nyau ukai. Mantap karung mayang sehari nya. Tedujak ke ngagai perut iya empu. Dia buau nyada rebah. Kenu ko cherita mati meh buau nyada nya. Nadai tuju-tuju sekali. Udah sama mati. Raja Sawa nya suba iya ke malut anak iya mati. Nyadi buau nyada pan mati. Idup mayang sehari nya udah nadai tuju lalu diau ke nya aja. Tang iya enda rapal, enda aus. Laban ke dibalut nyenggau karung agi bisi endur iya enseput. Kenu ko. Nyadi leka kitai dulu. Mayang sehari tu ketinggal kediri aja dia. Nadai orang enggau iya. Iya penyabak mih. Bendar nyabak laban iya meda apai iya nya mati tadi. Iya nya. Nyadi iya leka kitai nya. Diatu kitai nyau ngenang Bujang Ilang Lengain Ulup Batu Licin iya ke belelang tadi. Nyau ke puas puas iya tu belelang sebelah kampung. Iya tu endang sigi udah bisi dajal utai ke lebuh ke belelang dulu suba deh. Enda entu kepapa nal iya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita. Iya tak datai ba siti endur manah amat emperan tak landai pendiau. Nyadi pia mega utai sebelah kampung nya kenu ko cherita manah magang kayu ke tumbuh macham buah bisi magang ba kampung nya. Tang taja kampung nya bisi buah, kampung nya sunyi. Kebuah kampung nya sunyi, au burung jelu semua enda berani ngachau utai ba kampung nya. Laban tingat ke kampung nya dijaga buau nyada suba. Nya kebuah burung jelu, babi semua rusa nadai nadai berani ngenatai kediri ngagai kampung nya. Kenu ko nyadi sepi utai tak sunyi diau dia menua nya manah. Dia meh bujang ngilang lengain ulup batu licin tu tadi. Lalu ngetu dia ngaga pengenduh dia. Nyadi ba runding iya enda iya ngetu ke sehari dua dia ngambi ke lama iya dia. Laban menua nya nyamai endur diau sunyi nadai utai ngachau. Kenu ko iya. Nya kebuah iya ka ngetu lama dia. Oh tergaga ke langkau manah-manah. Udah mia ngaga langkau didup ke api. Nyadi udah api nya didup ke iya, iya endang baka ngelama tu begiga ke utai ke dempa, utai ke tau ditunu semua laban api udah bisi. Kenu ko. Pedih iya ka ngiga jelu ba endur nya. Laban kebuah iya pedih ngiga jelu, jelu nadai kiya. Nadai berani makai buah ba kampung nya. Au nya iya pedih ngiga jelu nyadi kenu ko iya ngiga utai dedai aja. Nama penggai gerama ikan utai ke baka nya bisi meh kebuk belai tang jelu endang sigi nadai laban buah ba kampung nya chukup dijaga buau nyada suba. Nya kebuah iya enda makai jelu. Tai ikan gerama baka nya utai ke dikebuk sebelah lubang batu. Nya utai ke ulih dempa iya. Nyo nama deh sekali kenu ko cherita udah iya ke betunu ke utai nya dia. Iya perlu makai. Makai lemai nya iya meh kira bisi nyau rebah-rebah meh mata panas. Dia mia nya tadi tak ninga bisi orang nyabak. Nya enda iya nemu sapa ke nyabak. Nama dunya tu tak sunyi nadai jelu nadai kembuan utai. Tu tak bisi nyawa orang nyabak. Sapa meh nya. Pia deh ko bujang ila lengain tadi. Nyadi delak kia angka nya utai ke nguji kitai. Kapa nya. Pia deh ko bujang ila lengain. Nyadi lama agi balat agi ga nyawa orang nya nyabak tang enda ngetu. Kenu ko cherita orang nya ke nyabak tadi laban iya nemu utai ke bisi ba menua nya bisi orang mansa iya meda bisi orang ngidup api. Nyadi tadi tinduk iya ke empai nyabak tadi. Nya iya dani. Meda te bisi orang ngidup api bisi asap semua sium bau asap. Nya iya nyabak ngicha ke orang nya datai ke iya. Pia deh ko runding. Mayang Sari nya tadi. Nyo nama deh Mayang Sari tu lama agi bendar agi ke nyabak. Lama agi bendar agi. Nadai ga bujang ila lengain nya datai ngagai akin. Tang enda ibuh ke munyi orang ke nyabak nya. Sigi baka utai ba kampung. Pia deka bujang ila lengain. Enti kitai alah laban penguji, alah laban utai ke baka nya, mati kitai. Laban iya tu ka belajar ari utai ke udah nyadi. Kenu ko cherita, mayuh utai ke udah enggau betemu ingat kita suba, lulus suba, bunsu enturun, bunsu landak, au bunsu babi bandam suba utai ke enggau betemu. Tang utai ke manah babi bandam aja. Nyadi utai bukai suba landak enggau enturun nya endang sigi jai enggau iya betemu. Nyo nama deh sekali tu kenu ko cherita iya tak enggai enda ibuh ke utai ke bangat nyabak pun nya. Meda tak nadai datai ke iya orang ke ngidup api nya enda bangat jauh. Dia meh Mayang sari nya tadi lalu mantai ke sebana iya. Iga ga kita ke bisi mansa menua tu. Enti kita nyamat orang ke berani ati, orang ke nyayang muting geraji, orang ke tajam nyemilu tisi. Enti kita nyamat lasit ari sumpit laja jenggi, mang ari kepayang rendam sepagi. Enda patut kita nya. Tak enda datai ngabas meda aku kitu. Nulung aku ke benung tusah baka tu. Pia deh ko sebana Mayang Sari. Mati meh aku tu enti nadai orang ke berani orang ke bisi lempang ati. Pia deh ko iya. Tak ninga sebana orang nya. Kenu ko cherita. Dia meh. Bujang ilang lengain ulup batu licin tu lalu nguji tak meransang amat munyi nyawa orang nya. Pia deh ku iya. Sapa meh orang nya. Legi meh aku ngabas nya kin. Empai nemu bujang ila lengayan ulup batu licin. Kumbai ukai enda berani aku tu. Antu aku tu enda takut. Anang agi ga nyawa ke munyi nya. Pia deh ko iya, legi enti deh nguji aku deh sigi mati laban aku. Pia deh ko bujang ila lengayan. Nyadi kenu ko cherita bujang ila lengayan lalu mansang ngagai utai ke munyi nya tadi. Datai iya dia merening kiba kanan nadai ga meda orang ke bisi dia. Neh ni dek deh iya ke nyau rauh-rauh nyabak tadi. Tu aku datai kitu deh. Pia deh ko Bujang ila lengain kumbai deh takut ke dek aku tu. Au bayak ke dek antu jelu enti dek sigi ngachau aku, aku tepepat meh dek aku tembu ke meh dek. Pia deh ko Bujang ilang lengain nya tadi nyakap utai ke munyi. Nyadi kenu ko cherita indu nya tadi mayang sehari enda munyi meda orang nya datai iya berati ke gamal orang nya. Nyau enda tepansut ke jako deh maya bujang ila lengain ke datai ke iya. Laban iya temu ngayam penyigat enggau pengering bujang ila lengain. Semina iya ulih nyebut dalam ati aja. Enti. Nya amat tau orang ke berani lempang ati. Nya meh jadi enggau aku. Nyadi ke laki aku. Pia deh ko Mayang Sari nya bejaku dalam ati iya. Nyadi Bujang Lel Ngayan tu gining-gining sekali tak munyi baru nah tu aku deh ke ngangau ke dek minta tulung minta sah dek minta saup peda dek aku tu nyudah dibungkus orang beketu. Mati aku tu. Enti nadai orang berani nulung aku tu. Pia deh ko. Mayang sehari nya bejaku. Tak malik meh ngagai ke tanah ke iya. Peda iya siti bungkus tak besai amat. Apu. Nya iya ke nipu aku. Baka nya pendiau pia. Pia deh ko Bujang ila lengain. Teda ambi Bujang ila lengain terkatung. Kenu ko cherita. Iya perlu dibai ngagai semak endur api iya kin. Endur iya ke ngetu nya. Terbaik ke iya. Atai dia dengkah ke iya. Nyah. Tu deh udah dibai aku kitu. Au dek teka nipu aku. Tipu mah enti ulih deh. Pia deh ko. Bujang ila lengain ulup batu licin bejako enggau utai ke dibalut karung tadi. Kenu ko cherita laban mulut bisi ayan idung ke bisi ayan idung sereta idung sereta lubang idung enggau sereta mulut nya aja. Iya ke bisi ayan. Nai enda aku nipu dek wai. Pia deh ko indu nya. Nyadi ngambi ke dek nemu aku tu. Aku tu mayang sehari enda nipu dek amat minta tulung dek. Aku tu tak dibalut Raja Sawa enggau karung iya tang nadai siku orang ke berani mansutka aku. Nyadi apai aku suba ka mansutka aku iya enda kempang ati. Nyadi dawak ke begitu enti nadai orang laki ke kempang ati mutus ati iya ke berani. Nadai meh aku tu enda pansut lalu begitu selama-lama. Tang sapa orang laki ke berani ati ke mutus ati. Iya ke berani muka aku ari karung tu. Nya meh jadi enggau aku. Pia deh ko Mayang Sari. Nyadi kenu ko cherita dia meh Bujang ila lengain tu lalu berati ke selentang mulut enggau idung iya ke dipeda iya nya tak diperati ke iya. Manah-manah. Laban karung nya ke dibalut te enda nya nyengala ke bangat tebal tang meh nadai ulih buka sejati enggau tubuh nya dipeda. Kepuas-puas iya merening peda tak senayau mua nya dipeda tamat tak bajik indu nya mayang sehari nya. Apu. Pia deh ko. Bujang ila lengain. Amat manah amat gamal mayang sehari tu enti begitu. Tang kada enda nipu aku ga tu deh. Pia deh ko Bujang ila lengain. Nyadi kenu ku cherita anang deh ati dua ati tiga wai. Enti deh amat ka jadi enggau aku ka ngempu aku. Pantap deh aja aku. Sapa orang laki ke kempang ati iya ke berani nya meh ngempu aku ila. Tang enti dek enda mantap aku enda meh dek ulih jadi enggau aku. Enti dek kasih ke aku, dek sayau ke aku, dek ka jadi enggau aku pantap dek nya aja jalai mansut ke aku ari karung tu. Pia dek ko indu nya nyadi ke puas-puas iya berati ke. Indu nya ke bejaku munyi nya, munyi tak amat endar utai ke disebut indu nya tadi. Tang iya kenu ko cherita nyau ati dua tiga ga bujang ila lengain laban iya bisi ati sinu ga laban indu nya sebana ke munyi nya dipeda iya munyi ke nyabak deh. Nyadi iya bisi ati sinu enda entu berani iya ka mantap nya kasih laban indu nya baka ke ukai nipu ga nya. Deh dinga iya jaku nya nyau enggau sabak-sabak. Aaa nama deh iya bujang ila lengain lalu bejaku hah. Sinu amat meh aku tu meda dek mayang sehari tang aku tu enda sampai ati ka mantap dek ninga sebana de nya. Tang ka muka bekeni ko muka karung de nya aku tu enda nemu gaya nadai da peda utai ke endur ku muka tang nadai bunsu. Pia deh ko Bujang ila lengain. Neh. Anang beluli ke nya deh. Pia wai, pia deh ko. Mayang Sari, laban Mayang Sari tu empai nemu nama iya. Enti deh. Amat sayau ke aku. Amat ka ke aku. Anang deh bulih ke nangi deh. Pantap deh aja meh aku tu. Enti enda dipantap deh karung ku nya enda tebuka. Pia ke ko Mayang Sari. Nyadi nyau ke puas-puas Bujang Ilang Lengayen tu berunding. Ah indai. Enti tu dipantap aku, iya tu mati lagi. Enti tu enda dipantap aku, angka amat munyi ku iya ga. Iya enda tepansut kediri ari karung tu. Nadai penyadi ga pengidup iya baka nya. Pia ga ko runding Bujang Ilang Lengayen Ulup Batu Licin tu tadi. Kenu ko cherita, iya agi kayang-kayang agi berunding. Sinu meh laban nyawa indu nya tadi nyawa Mayang Sari nya nadai nadai mimit munyi nyawa nya bisi ka nipu iya. Tang meh mantai ke sebana enggau pemedih diri ke dikarung orang dia udah kelalu lama lalu enda nyenguk menua luar. Pia deh ko. Nyadi peninga au cherita Bujang Ilang Lengain ba tusun ke 8 leka kitai ditu. Nyadi tusun ke 9 dinga kitai baru aaa ni maya ke datai nyadi kitai ni ngarap ke Bujang Ilang Lengain tu mutus ke runding bekeni nemu nya dipantap iya nya ila tau ke nya ditinggal ke iya dia aja. Nyadi ba tusun ke datai kitai ninga nya nyadi arap ke kita teperindang ngena cherita ke bisi dikenatai ka aku ditu lalu arap kita mujur mega dalam pengawa ke dikereja kita tiap hari. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih.